ที่นี่ True Digital Park ที่นี่คือ Startup Community ที่นี่เขาทำงานกันสุดขนาดไหนสุดกัน7 วัน ที่นี่ทำงานกันจริงๆนะที่นี่เขาทำงานกันทุกที่นั่งทำนอนทำเดินทำเต้นทำตีลังกาทำได้ทุกที่จริงๆที่นี่ที่นี่เขาก็สุดเรื่องอีเวนต์นอกจากที่ทำงานแล้วที่นี่มีอีเวนต์ที่น่าสนใจที่นี่สุดเขาทำงานกันสุดเขาเล่นกันสุดทำงานสุดเขาเล่นกันสุดทำงานสุดแทงพูสุดโปรแกรมสุดโยคะสุดที่นี่นอกจากชาวไทยชาวต่างชาติก็มาสุดกับเราได้แบบง่ายๆไม่ว่ามองไปทางซ้ายขวาหน้าหรือแม้แต่สมาร์ทวีซ่าจะเป็นเรื่องง่ายๆอยู่ทำงานได้6 เดือนสุดจริงๆว้าวที่นี่มีบันไดแก้วแล้วมีรองเท้าแก้วด้วยนั่นรุ่นใหญ่โอกาสใหญ่ๆที่จะทำให้เราขยายธุรกิจให้ใหญ่ขึ้น VC Clinic Program แล้วก็จัดให้ผมนี่แหละที่ทำให้พวกเขามาเจอกันแล้วยังมีที่ล้ำๆอีกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นลองมองภาพกว้างๆของที่นี่ดูสิกว้างกว่านี้อีกเห็นไหมว่าทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ที่นี่ One roof all possibilities No face information addedสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Great Forum นะครับวันนี้เรามาชวนคุยชวนหาไอเดียชวนหาวิธีคิดหากลยุทธ์ถึงเรื่องของวิกฤตโควิดที่เรากำลังเจออยู่และทางออกเทคโนโลยีที่จะเอาเข้ามาใช้ในการช่วยพัฒนางานของเราหาไอเดียในการต่อยอดธุรกิจยังไงครับวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากฟอรัมนี้ของเราเนี่ยนะครับจัดโดย True Digital Park ร่วมกับ Mission to the Moon นะครับเราเชิญแขกที่ต้องบอกว่าเป็น Key Opinion Leader ระดับท็อปของประเทศไทยจาก5ธุรกิจนะครับอันได้แก่ Telecommunication Education Banking Retail แล้วก็ Food นะฮะและมีอีกแขกพิเศษสุดๆเลยนะครับที่ต้องขอบคุณทาง True Digital Park ที่เชิญมาก็คือคุณออเดรถังคุณออเดรถังนี่เป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทำให้ไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่จัดการกับวิกฤตโควิดได้ดีที่สุดแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาจัดการด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาฟังกันว่าคุณออเดรถังเนี่ยคิดเอากระบวนการความคิดไหนมาใช้กับการทำเรื่องนี้นะครับแต่ก่อนอื่นที่เข้าไปถึงฟอรัมแล้วไปฟังกับ Key Speaker ของเราทุกท่านเนี่ยนะครับผมอยากพาทุกท่านย้อนกลับไป6 เดือนที่แล้วนะฮะ6 เดือนที่แล้วเนี่ยมกราคมนะฮะโลกได้รู้จักกับโควิดแบบเต็มๆนะครับช่วงปลายเดือนมกราคมตอนนั้นเนี่ยหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยเองก็ยังไม่คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับตัดเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์ช่วงปลายกุมภาพันธ์เราเริ่มเห็นแล้วว่าสัญญาณของวิกฤตกำลังมาถึงนะครับเราเข้าสู่วิกฤตกันจริงๆเดือนมีนาคมนะฮะวิกฤตถึงขนาดที่ว่าตัวเลขคนตกงานที่สหรัฐอเมริกาซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอยู่ระดับ 200,000-300,000 คนต่อสัปดาห์กระโดดขึ้นไปสูงสุด 6.6 ล้านคนต่อสัปดาห์จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นยอดสะสมหลาย10 ล้านคนเยอะเทียบเท่ากับตอน The Great Depression เมื่อ100 ปีที่แล้วหลายคนบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็น Black Swan ก็คือมันจะเกิดขึ้นไม่แทบจะไม่มีโอกาสในชีวิตที่จะได้เห็นแต่เราได้เห็นในยุคของเรานะฮะเป็นวิกฤตที่หนักหนาสาหัสจริงๆธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจสายการบินเรียกว่าล้มทั้งยืนนะครับธนาคารต่างพากันตั้งสำรองหนี้ศูนย์กันแบบมโหฬารนะฮะ
ประเทศทุกประเทศบนโลกใบนี้เนี่ยทำสิ่งที่เรียกว่า stimulus package ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในแพ็กเกจแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะประเทศอย่างอังกฤษหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยใหญ่กว่าตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์คราวที่แล้วเนี่ยเกือบ10 เท่าตัวประเทศไทยเองก็ใช้แพ็กเกจใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีวิกฤตเศรษฐกิจมาเข้ามากระตุ้นนะฮะผ่านเข้ามาถึงเดือน5เดือน6เราเริ่มรู้สึกว่าวิกฤตอาจจะดีขึ้นเราอยู่กับมันมาครึ่งปีแล้วแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับณวันที่เรากำลังฟังฟอรัมนี้กันอยู่เนี่ยนะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยยังกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วมากเรามีตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยโดยประมาณนะครับ 4-5 วันเนี่ยเพิ่มขึ้น1 ล้านคนสถานการณ์โควิดทั่วโลกยังคงรุนแรงมากๆอยู่แต่เรายังมีระเบิดเวลาข้างหน้ารออยู่อีกมากมายนะครับยังไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่เรียกว่า travel bubble ที่เป็นความหวังมากๆเลยของการท่องเที่ยวไทยเนี่ยจะกลับมาได้หรือเปล่าประเทศไทยเองเอนจินต่างๆที่เคยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยตั้งแต่การท่องเที่ยวการส่งออกหรือแม้แต่การใช้จ่ายภาครัฐเองเนี่ยปีนี้ก็ติดขัดไปหมดโดยเฉพาะการท่องเที่ยวซึ่งติดขัดมากๆเราเชิญทั้ง5ท่านมาเนี่ยมานั่งพูดคุยกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแต่ละธุรกิจเนี่ยเขามองยังไงบ้าง5ธุรกิจนี้ของประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นเสาหลักเลยก็ว่าได้ในการขับเคลื่อนประเทศไทยเราอยากรู้ว่าเขาจะพาธุรกิจเหล่านี้เนี่ยออกจากวิกฤตครั้งนี้อย่างไรสิ่งที่หลายคนอยากรู้ตอนนี้เนี่ยคือว่าปลายทางของเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างผมเล่าตัวเลขคร่าวๆนะวันนี้ที่เราทราบก่อนเนี่ยนะครับตัวเลขล่าสุดของการประมาณการของธนาคารแห่งประเทศไทยปีนี้ GDP เราจะติดลบ 8.1% ซึ่งเยอะกว่าตอนต้มยำกุ้งนะฮะเราไม่เคยมี GDP ติดลบเยอะขนาดนี้มาก่อนแต่นี่คือการปรับประมาณการครั้งที่2ของธนาคารในประเทศไทยนั่นหมายความว่าครั้งแรกเนี่ยประมาณการไว้ที่ติดลบ 5.3% นะครับเราอยู่ที่เดือนกรกฎาคมอาจจะมีการปรับประมาณการอีกครั้งหนึ่งแล้วลบหนักกว่านี้ก็ได้เรายังไม่พูดถึงโควิดเวฟ2เวฟ3ที่หลายประเทศกำลังเจออยู่เรามีอุปสรรคข้างหน้าที่รออยู่อย่างมากมายปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยนี่คือปีที่ท้าทายที่สุดในการทำธุรกิจก็ว่าได้นะครับเราอยากชวนทุกคนมาพูดคุยในแง่มุมของเทคโนโลยีในวันนี้เราจะเน้นไปที่เรื่องของเทคโนโลยีว่าเทคโนโลยีจะช่วยอะไรคุณได้บ้างในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงเทคโนโลยีในแง่มุมของการสร้างการเจริญเติบโตเราพูดถึง disruption คือการ disrupt ธุรกิจเก่าด้วยธุรกิจใหม่เราพูดถึง startup ที่ทำของใหม่ๆมาให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแต่วันนี้เนี่ยเทคโนโลยีกำลังจะมีอีกหนึ่งบทบาทสำคัญครับที่ไม่เคยมีมาก่อนคือเทคโนโลยีจะต้องมาช่วยเราสู้กับโควิดด้วยถ้าจะพูดถึงโควิดเนี่ยนะฮะมันมีสิ่งที่น่าสนใจมากที่ผมอยากจะนำเสนอทุกท่านก่อนที่จะเข้าไปฟัง Key Opinion Leader ของเราคือว่ามันเป็นวิกฤตที่แปลกมากๆเพราะมันเป็นวิกฤตที่ไม่ได้ถูกสร้างจากมนุษย์วิกฤตครั้งที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์ไครซิสหรือแม้แต่ต้มยำกุ้งเองเนี่ยนะครับคือวิกฤตการณ์ทางการเงินมันเกิดขึ้นจากพวกเรานี่แหละนะฮะทำกันขึ้นมาแต่ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสงครามแบบใหม่จริงๆเราไม่รู้จริงๆว่าคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยจะทำอะไรต่อไปดังนั้นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในครั้งนี้จึงมีบริบทที่แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาในอดีตอย่างมากๆเลยนะครับผมเชื่อว่าเราจะเห็นบทบาทของเทคโนโลยีที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนกับการแก้ปัญหาวิกฤตแบบนี้ไซซิ่งแบบนี้แล้วก็เป็น global scale ขนาดนี้มาก่อนปีหน้าจะเป็นอย่างไรเราจะออกจากวิกฤตนี้เมื่อไหร่จะออกท่าไหนจะบาดเจ็บมากบาดเจ็บน้อยขนาดไหนวันนี้เราจะเชิญทุกท่านมาฟังไอเดียของสุดยอด Key Opinion Leader ของ5ธุรกิจใหญ่ของประเทศไทยนะครับว่าเขาจะพาเราไปทางไหนเพื่อที่จะเอาไอเดียเหล่านี้เนี่ยมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์กับธุรกิจของเราเองหรือแม้แต่กับตัวเราเองว่าเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปอย่างไรแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซสชั่นไฮไลท์ของเรานะครับแขกสุดพิเศษของเราในวันนี้คือมิส Audrey Tang Digital Minister ของประเทศไต้หวันนะครับเป็นบุคคลที่ต้องบอกว่า
ได้รับการพูดถึงเยอะที่สุดคนหนึ่งในช่วง6 เดือนที่ผ่านมานะครับโดยบทบาทของเธอในการเอาเทคโนโลยีเข้ามาจัดการกับวิกฤตโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีจนกระทั่งประเทศไต้หวันเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับการยกย่องว่าบริหารจัดการวิกฤตครั้งนี้ได้ดีที่สุดประเทศหนึ่งของโลกเลยนะครับแต่วันนี้เราชวนคุณออเดรมาอาจจะไม่ได้พูดในประเด็นของเรื่องโควิด -19 มากนักเพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณออเดรถังมาในฐานะตัวแทนของ Startup Terrace นะครับจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของบทบาทของเทคโนโลยีกับสังคมของไต้หวันวันนี้เป็นยังไงบ้าง3 ปีต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างเราอยากชวนมองภาพว่าสังคมและเทคโนโลยีและประเทศเนี่ยร่วมพัฒนาไปด้วยกันต้องใช้เครื่องมืออะไรต้องใช้วิธีคิดแบบไหนแล้วประชาชนจะมีส่วนร่วมได้อย่างไรบ้างเซสชันนี้เป็นเซสชันที่พิเศษมากๆและไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเราพบกันครับ So Startup Terrace is this great innovation hub. Other than the office space, the very shiny elevators, everything's brand new, the communal spaces are amazing. I 我觉得非常压抑，在这个林口新创园会有这样一个比较专业的摄影棚，对于就是我们需要去让新产品的话，都是非常方便的。林口新创园可以有更多元的工作环境。那另外呢，我觉得最有价值的就是可以跟其他的新创公司一起交流。I think the residence program here is also awesome for other international startups considering to come here. Having your residence right here in Startup Terrace can really help make things easier for these startups and have their teams nice and close together. And all you have to do is come downstairs to go to work. 林口新创园是首批抢先使用5G 的一个试验场地啊，让我们的所有的研发的部分真的是得到非常大的注意。资源的借接是新创团队最需要的。新创园本身也提供很多国外的资源的协助，包括你参加欧美的一些展会，那它也会有一些补助可以让你申请，对新创团队来讲是一个很大的帮助。 在产品真的要去做上市的时候，我们中间我们还需要有临床的医师，他们那边帮我们去做一些验证，究竟有这样的一个大型的这个医院可以做合作，可以大幅的缩短我们的人力跟金钱的成本，所以这也是我想要进入在林口新创的一个最大原因之一。 So good afternoon and thank you so much for being with us today. It's a great honor. I would like to start with a question about COVID a little bit. I'm sure you're quite tired of this question, but can you please recap a little bit about you know how the COVID situation in Taiwan is and what did you do with the technologies that has been talked about a lot with your initiatives during the past 6 months? Yes, certainly.
The most important technology is soap and also hand sanitation. But on top of soap, we have, of course, introduced more technology such as medical mask, also very important. And on top of it, physical distancing. And these three together can keep a natural R value below 1, meaning that we will not have a pandemic. In fact, Taiwan never did a lockdown, and we had no takedown when it comes to the infodemic, also a problem in many parts of the world. And we did this through the power of digital social innovation with the 3 pillars: fast, fair, and fun. The fast part refers to a simple landline, actually, toll-free number 1922 that everybody can call. Once they call, for example, back in April, there was a young boy who called in reporting that he doesn't want to go to school because all he have is pink medical mask because we're rationing the mask. You don't get to pick the color at the time. And so his classmates may laugh at him, says him. So the very next day in our daily live stream every day at 2 p.m. CECC, the Central Epidemic Command Center, press conference, everybody, all the medical officers wore pink medical mask, the same color as your background now, actually. And so suddenly the boy is wearing now the most hip mask that all the heroes wear. And so that's gender mainstreaming. But to me, it represents the idea of government trusting the people a lot so that anyone with a good idea can just call 1922 and it just become amplified into public policy the very next day. And as I mentioned, we're rationing mask, and when we're rationing the mask, we make sure that fairness is the most important principle. So everybody can use their national health insurance card to go to their nearby pharmacy to collect the mask, and they can see on their phone using a line chatbot or an online map that actually the pharmacy's level of stock of the mask in store actually depletes in real time. So people can just check after a couple minutes that their purchase, if they're adult 9, if they're a child 10, actually get deducted from this distributed ledger. So it makes sure that everybody feels calm and collected. And finally, the fun part, every time the CECC had a press conference every day, it's translated into dog memes by the spokesdog or Zongchai of the Ministry of Health and Welfare. And sometimes when there's panic buying, conspiracy theories, and so on, even our premier lends himself becoming a butt of the joke, wiggling his button a little bit in an internet meme that says, each of us only have 1 pair of Botox, which is a very serious table saying, the tissue papers came out of South American materials, while the medical masks are from domestic materials. So even though we're ramping up the production from 2 million a day to 20 million a day for medical masks, it will not actually hurt the tissue paper production. And so that rumor died down within a couple of days. And so the fast, fair, and fun, I think, are the 3 pillars that make sure that we're now firm in the post-pandemic and that we have never resorted to a lockdown. Oh, wow. That is incredible. I have to ask, this is a lot of work that has been putting into this infrastructure that you just told us. How long have you been, preparing or after the start of the pandemic? Yeah, we have been preparing since 2003. When there's a SARS 1.0, as we refer to it, because the coronavirus now is SARS 2.0, the novel coronavirus. So the original coronavirus back in 2003 was a traumatic memory for everybody in Taiwan over 30 years old. I remember looking at the news that the Heping Hospital at the time was locked down with no advance notice for nobody knows how long. And so we decided that 73 people dead because of the original SARS, and 37 people directly because of SARS is too many. And so after that, every year we have a yearly drill that prepares us for the next version of SARS. And that is why this ECC was established so quickly, even before we have the first case. And we have the medical officers looking at this kind of soft intelligence on social media. In Taiwan, the Reddit is called PTT. And so last December, there was someone on the PTT reposting Dr. Li Wenliang's whistleblowing from the PRC social media. So while Dr. Li Wenliang was being questioned by his institution and eventually the police in the PRC last year, the same day, same hour, actually, the PTT reposted his whistleblowing saying that there's 7 new SARS cases, and that gets escalated immediately. So the very next day, on the 1st of January, on all the flights coming from Wuhan to Taiwan, there's medical officers doing health inspections. Wow, that is very intense, but I can get why you are very prepared for this
this round of pandemic. Now I have to ask, you have been in the center of all kinds of technologies in Taiwan. This COVID-19, is it increased any kind of awareness with the population of Taiwan about the technology or use of technology, especially in people maybe in older generations? Perhaps? Yeah, definitely. There's a saying, anything that's available when I'm born is human nature. Anything that's available after I'm born is called technology. And so for Taiwan, democracy is a technology because we didn't have presidential election until I'm 15 years old. So definitely for me, democracy is a technology because I wasn't born in democracy. I was born when there's still martial law, when there's still all sorts of censorships and lockdowns on freedom of assembly and the press and so on. So I would say that in Taiwan, because we did no takedown for the infodemic and we did no lockdown for the pandemic, we have to work inside the constitutional limit, meaning that we never declare an emergency situation. So each and every measure that we take is within the proportional limit of our constitution, which is a continental style, so everything has to be pre-approved by the parliament. So we are in a fortunate case of this COVID pandemic actually strengthened our democracy, our feeling of solidarity, of innocent polity, and also strengthened people's awareness of how we, instead of making a false choice between human rights and privacy on one side and public health on the other side, we can actually enhance privacy and make ourselves more democratic, more liberal even during the pandemic and protecting the public health. So I would say that it enhances people's belief in technology assisting democracy instead of the other way around. Wow, okay, so that brings me to my next question. How would you define your ideal world and society? So I have a job description that I wrote 3.5 years ago because people at the time was having difficulty telling IT minister apart from the digital minister. So in Taiwan, we have minister in charge of science technology, including information technology, but I'm the digital minister and not the information technology minister. So what's the difference, right? So I wrote this prayer, this poem, which is my job description. I will quickly read to you now. So it goes like this. When we see the Internet of Things, let's make it an Internet of Beings. When we see virtual reality, let's make it a shared reality. When we see machine learning, let's make it collaborative learning. When we see user experience, let's make it about human experience. And whenever we hear the singularity is near, let us always remember the plurality is here. So plurality is my ideal world. It's the technologies bringing the technology to people instead of people adapting or forcing other people to conform to technology. Wow, I have to post that on my Facebook today. It's awesome. It's great. Okay, so we are obviously still in the middle of the crisis around the world, but looking beyond this crisis, say 5 years from now, how do you see Taiwan, moving towards, and especially in the side of technology, how would that assist the country going forward? It's very predictable. You asked me where is Taiwan going in 5 years. The tip of Taiwan is an island, the peak of Taiwan. In indigenous language, it's called Savia or Patugunung. It's also known as the Jade Mountain, Yushan. It grows every year about 2.5 centimeters. And so this, using very simple calculation, in 5 years, it will grow around 12.5 centimeters. And so we're growing skyward. But of course, that's a geological answer. But why do the peak of Taiwan grow year after year? That's because we're caught between the Eurasian plate on one side and the Philippine Sea plate on the other. And they bump into each other all the time, causing endless earthquakes. And because of those earthquakes, we learn to make not only our own buildings resilient, but also our ideascape resilient. So in Taiwan, at this moment, you get a lot of people, not just academics, but everyday practitioners, arguing for a kind of PRC-style authoritarian control of data. You also get people arguing equally strongly about this GDPR-style social infrastructure to protect people's privacy against surveillance state, and which is a more European thought point. Or you can also get people arguing strongly from the
US-based viewpoint, basically asset, kind of oil, extraction-based idea around data and so on. And so all of these ideas coexist in Taiwan. So just as when we're legalizing marriage equality, which I think you're well on the way also, when we legalized marriage equality a year or so ago, we legalized only the bylaws, that's the rights and duties of individual, but not the in-laws, that is just not a family-to-family relationship. We always manage to find innovation that capture the common value out of those very different positions. So that is the true vision of sustainability, of working for the benefit of people, several generations down the line. And that is what matters. So I'm very firmly believe that in 5 years, we will look at all those three different data norms and co-create this new Taiwan norm that can lead the world forward. Can you elaborate a little bit on the key technology that, going to enhance that move that you're talking about? Yeah, the main technology for these, I think there's the privacy enhancing technologies. It used to be that we have to make this all or nothing choice when we're sharing the data. But nowadays, using federated learning, using open algorithms, open solutions on full homomorphic encryption, zero knowledge proofs, and these kind of technologies, people can have the spectrum of how much they trust a cooperative or a collective, and collectively, for example, map out the air quality of Taiwan, as in the case of Airbox, or map out the water quality as the case of Waterbox, which are already very strongly recruiting people from all walks of life, like primary school teachers and so on, in order to benefit sustainability. And this time during the COVID, we have more than 90% of people collecting the rationed mask. But there's kind of single digits percent of people who never went to collect the mask. And we ask them and they say, oh, we have plenty of masks already stockpiled in their home because they have always been preparing for this day. So they did not need to collect the rationed mask. And we introduced for these people, actually they asked for this feature, they can use their national health insurance app, the 健保快易通, they can dedicate their uncollected medical mask quota. And we donate as a nation of people to everybody else, right, to the rest of the world, to the frontline humanitarian workers, doctors and nurses. And so it's not our foreign service donating those masks only. You can actually see the hundreds of thousands of people's name in this data collective when they dedicate their uncollected mass quota to the international audience. So this is a kind of nascent beginning of a collective that is built on people's informed consent, that is voluntary and doesn't compromise their privacy, but rather do decision-making together. So it's kind of like a early beginnings of a cooperatives or a labor union relationship. When we're looking at the very early days of capitalism, there was a saying that said, the workers of the world need to unite. Otherwise, individually, they have very little bargaining power against the capitalists. And so the same is happening now between individuals and platforms that aggregates and collects people's data en masse. And so we're looking at new generations of organizational social innovations that would enable people to form data collectives and bargain together as a social sector instead of relying on private sector or the public sector as a whole data aggregator. Very interesting. I would like to move the topic a little bit to Startup Terrace, which is another hat that you wear. Can you tell us a little bit about Startup Terrace, what it is, and what is the objective of it? Yes. The Startup Terrace is a place, one of the places in Taiwan where everybody working on startups can enjoy a community of startups together, both domestic and internationally, and then also have this kind of proving ground, or as we like to call it, a sandbox, where you can bring a little bit of future from yourself to your vicinity without our parliament actually legalizing that. And so basically it's kind of in a gray area like self-driving vehicles, 5G, and many other vertical uses. The law did not anticipate that. So we have to build a norm in order for the legislators to work on it. But the legislators wouldn't be able to access the norm unless they have first-hand experience on it. And so this is one of the kind of places where the future happens first, even though before it's evenly distributed. And so if you go to the Startup Terrace,
you can kind of break the boundary a little bit in a kind of limited fashion and see what emerging technologies' effect on the society are. It's one of the few places, the others including the Taiwan Tech Arena, the Shaolin in Tainan, and many other places, but Startup Terrace specifically is very much international looking. How do you see a startup role in Taiwan, growing economy, growing 3 years, 5 years from now? How would the role of startups in Taiwan would play? Yeah, Taiwan has always been the majority of workforces in small and medium enterprises. And so the good thing about this is that, of course, it's very agile and that whenever there's a new trend or an emerging technology or an emerging sustainable goal that comes, the entire supply chain can reconfigure itself quite easily. And so startups, I think, is more of a culture than anything in Taiwan. If you're working in a large corporation for like 10 years or so. So the kind of standard thing to do is that, okay, I have enough. I want to create a startup. And maybe the startup will work out well. Maybe it doesn't. And then you go back to your original employee work. But the startup is considered a success by the entire ecosystem if they can share how they pivoted, how the postmortem worked, and so on. So it adds to everybody's understanding, kind of the swarm, like collective intelligence to look at new opportunities. So I think this entrepreneurship spirit is not only in kind of startups as defined by organizations started in the last 5 years, but also by the entrepreneurial spirit. Like I'm working in the cabinet, but I'm bringing a lot of startup entrepreneurship spirit. For example, stand-up meetings, Kanban boards, working anywhere, making sure that people have lunch together instead of formal meetings, and an open workspace where everybody can just visit me in a park. I work literally in a park very transparently, and things like that. And so in a sense, I'm doing intrapreneurship. That's to say running a startup within the cabinet. And so what I'm trying to get at is that anyone with a startup experience will be able to also digitally transform their original medium to large enterprises by bringing those spirit as an intrapreneur, not necessarily as an entrepreneur. What are the first 3 initiatives from the government that you think will come out in 1 or 2 years from now? Right. So I would say that there's 6 core strategic industries, and they're equally important. So I'll double on the 3. So the first 3 is the digital technology, including semiconductors, excellence in cybersecurity, bio and medical, biomed industry. So these 3 are, of course, very important. But equally important, especially looking at a post-COVID situation, is national defense, renewable and green energy, and strategic stockpile industries, making sure that if there's SARS 3.0, that we have a lot of preparations for that. So the first 3 is more about this advancement, and the next 3 is more about securing Taiwan. Wow. Now, this is quite a little bit of a personal question, but I really want to know how do you think the pandemic will end worldwide? Well, it will end with the planet having renewed solidarity. I think before, when we were working on, for example, climate change, every place have a different urgency level compared to other places. A smaller island, of course, face the consequence of climate change in just a generation. A larger island, maybe in 1 or 2 generations. And for large continents, they may not feel the full effect until maybe 3 generations down the line. And so the priorities are different for many different jurisdictions. But now with COVID, every place, every epicenter is just 2 months away from any other epicenter. So it's promoted a lot of empathy. We see a lot more people comfortable with the kind of video conferencing as we're doing now. Even more people comfortable with extended reality, virtual reality, and things like that. And so I would predict that we will feel much closer to each other, having tackled a global problem together. We're now then ready to tackle other global problems, including the infodemic, of course, but also climate change. Now, coming to my last question, and I think this is probably one of my
the most important question I want to ask you. Younger people, 20-something, just graduated from college, coming into this highly uncertain world, coming to this once in a lifetime crisis. What do you have to say to them? Well, I will again respond more poetically about this because nobody is sure where to go for the new normal, but that the younger people have the advantage of having no legacy system in their mind, and so they could become the new directions with no legacy assumptions about how society works. They could be the force that points the society forward. So my response is a quote from Leonard Cohen, my favorite poet, and it goes like this: "Ring the bells that still can ring. Forget your perfect offering. There is a crack in everything, and that's how the light gets in." Thank you. Awesome. That's gonna also go on my Facebook. Thank you so much, Ms. Tang. This has been a great honor for all of us here, and I'm sure that this session will give a lot of inspiration to everyone. Thank you. Thank you. Live long and prosper. Thank you. You too. Goodbye.